Tere tulemast taas kuulama Vana-testamendi väikeste prohvetite sarja ja seda 11. prohvetit, kelleks on siis prohvet Sakaaria. Milline on prohvet Sakaaria raamatu sõnum? Prohvet Sakaaria seisis koos Hagaiga templi uuesti ülesehitamise eest, olles veendunud, et see viib kogu elu uuenemisele. Tema mitmeosaline visioonitsükkel annab sellele suurejoonelisel tõlgenduse. Jeruusalemm ja tempel saavad issanda kohalolu paigaks, kust lähtub ülemaailmne õnnistus ja rahu. Aga seda alles pärast dramaatilisi, otse kosmilisi vapustusi. Tulevase messia isiku kohta on Sakaarial kolmesuguseid vaateid. Preesterlik kuninglik, poliitiline rahu kuningas ja kannatav surev messias. Kuid milline on prohvet Sakaaria ajalooline ja religioosne ajaline taust? See on sama, mis Hagail. Kui Pärsia kuningas Kores oli alistanud Babyloonia, andis ta aastal 538 enne Kristust välja määruse, mis lubas endistel küüditatutel, kaasa arvatud juutidel, pöörduda tagasi kodumaale. Juudid said kaasa ka loa ehitada üles purustatud Jeruusalemma tempel ja Juuda maavalitseja juhatusel pandigi templile alus. Aga seejärel takistas ehitamist paganlike naaberrahvaste vastuseis. Sakaaria ja Hagai kutsusid inimesi üles templi ehituski jätkama. Sakaaria pani ka rõhku sellele, et Jumal on valinud Juuda maavalitseja Serubabeli ja pannud teda ettevõtmist juhtima. Ja tempel valmiski aastal 516 enne Kristust. Kuid vaatleme korraks Sakaaria isikut ja milline oli tema taust. Nimi Sakaaria tuleb heebreakeelsest sõnast Zekarejahu, mis tähendab issand on meenutanud eneses või ka issand peab meeles või ka issand on oma sõna meelde jätnud. Nehemia raamatu 12. peatüki 4. salmi järgi oli Paabeli eksiilist tagasi tulnud preestrite ja leviitide seas ka Sakaaria vanaisa, prohvet Iddo, kes oli leviitpreester. Seega oli Sakaaria samuti preester, kuid samas ka prohvet. Selle toel võib järeldada, et Sakaaria oli Paabeli eksiilist naasanu ja jõudis Jeruusalemma Pärsia kuningas Darjaves teisel valitsusaastal. Ja see on siis aastal 523 enne Kristust. Sakaaria prohveteeringud algasid temal prohvet Hagaiga samal aastal, kuid 2 kuud hiljem ja need on jällegi täpselt dateeritud. Esimene prohveteering tuli 27. oktoobril 520 enne Kristust. Teine ennustus anti talle 15. veebruaril 519 enne Kristust ja viimane 7. detsembril 518 enne Kristust. Koos prohvet Hagaiga veensid nad Juuda rahvast pooleli jäänud templiehitust jätkama. Ka Sakaaria raamat on üsnagi põhjalikult jaotatud ja vaatleme meiegi seda. Sakaaria raamat jaotub vahepealkirjadega 3 osaks. Esimeses osas on peatükid 1-8 ja need sisaldavad suur kutset meeleparandusele ja ka Sakaariale antud 8 nägemust, millele on juurde lisatud ülempreester Joosua kroonimise kirjeldus. Peatükkide 7-8 põhirõhk on valepaastumise hukkamõistul, kuid ka uutel väljakutsetel ja tõotustel.
teine ja kolmas osa algavad vahepealkirjadega ennustus. Seda me loeme Sakaaria 9. peatüki 1. salmist, 12. peatükist 1. salmist. Nende 6 alalõiku räägivad karistusest Jeruusalemma naaberrahvastele, alandliku kuninga tulemisest, headest ja halbadest karjastest, Jeruusalemma päästmisest, erinevatest kohtukuulutustest ja ka rahvaste päästest. Sakaaria pöörab tähelepanu esiisade saatusele, kes elasid üle Paabeli pagenduse kui ka Jumala kohtuotsuse. Sellise hoiatusega annab Jumal mõista, et tema leping on rahvaga siiski jõus. Sakaaria esimene nägemus oli ratsanikest ja hobustest. Naaberrahvad, kes olid püüdnud templi ehitamist takistada, saavad peagi omakorda tunda Jumala viha. Seda niimoodi tõlgendada. Teine nägemus oli 4 sarvest ja 4 sepast. See rääkis Juuda ja Iisraeli hävitanud paganate laiali pillutamisest. Kolmas nägemus möödunööriga mehest tähendas uue Jeruusalemma rajamist, kus Jumal ise elab oma rahva keskel ja kus tema ligiolu otsivad kõik rahvad. 4. nägemus, Joasa ülempreestriks pühitsemine, see on viide tulevasele messiale. 5. nägemus oli lambialast, mis seisis 2 õlipuu vahel. Lamp sümboliseeris Jumalat kui kogu maailma valitsejat ja 2 õlipuud Jumala võitud ülempreestrit Joosuat ja maavalitses Jerubaabelit. Mõlemad mehed on pühitsetud ja nende jõuks on Jumala vaim. 6. nägemus oli lendavast rullraamatust, mille tähenduseks olid needused ja karistused neile, kes elasid patust ja ebamoraalset elu. 7. nägemus oli naisest vakas ja see ennustas patu, ebajumalateenistuse ja jumalatuse kõrvaldamist Jeruusalemma rahva keskelt. 8. nägemus 4 vankrist ja 4 erivärvi hobusest. Sellega ennustati Jumala vaimu väljavalamist igasse ilmakaarde. Kuigi Sakaaria nägemused olid antud tollasesse ajahetke, nähakse neis ka tegelikult lõpuaja ettekuulutusi. Lisaks andis Sakaaria teada Juuda rahvale ka Jumala kõned, mis mõistsid hukka vale paastumise. Ja siin korrataksegi nõuet veel peale selle, et olla heatahtlik üksteise suhtes, osutada õigus kõigile, ka sotsiaalselt nõrgematele. Selle nõude rikkujaid tabab Jumala nuhtlus. Peateemaks on ikkagi julgustus, mille Jumal Sakaaria kaudu annab templi ehitajatele, kuid rõhutab seal samas elama jumalakartlikult ja ausate elunormide järgi. Peatükkides 9-11 ja 12-14 vastatakse tulevikus aset leidvatele sündmustele, millega algab kohus pagana rahvaste üle. Sellele järgneb messia tulemine ja õnnistuse väljavalamine, kuid ebaustavad karjased saavad karistada. Sakarial on palju otseseid seoseid ka Uue Testamendiga, näiteks hea karjase surm, ettekuulutus rahukuningast, kes sõjaratsu asemel sõidab hoopis emaeesli seljas, on ka viide Potissepale antavale 30 hõbeseeklile. Sakaaria raamatu lõpuosas heidetakse pilk lõpuaja sündmustesse, mis arenevad Jeruusalemmas, kus toimub otsustav lõpplahing. Sellele eelneb aga ahastusaeg ehk Jumala rahva tagakiusamine. Viimaks sekkub Jumal ise ja päästab rahvaste seast ustava jäägi need, kes hoiavad issanda poole. Kuid vaatleme, milline on siis Sakaaria raamatu sõnum tänapäevale. Nii nagu Hakail oli
ka Sakaria puhul oluline templi ülesehitamine, kuid Sakaria prohvetlik pilk ja sõnum läheb aga kaugemale ja ulatab uuele taevasele Jeruusalemmale, millest ei saa ainult uut keskust rahvaste maailmale, vaid patust puhastatud vaimulik tempel. Kui enamik prohveteid, väikeseid prohvetid suunavad oma sõnumi sotsiaalsele õiglusele, heatahtlikele suhetele inimeste vahel, õiglastele ja ausatele eluviisidele ning Jumala kartlikule elule, siis Sakaria annab meile oma visioonidega aimu sellest, kuidas Jumal ise taastab suhte oma rahvaga ja oma inimesega. Seda teeb ta läbi Messia, maailma tulemise mitte ainult Iisraelile, vaid ka kõigile paganrahvastele. Jumal ütleb, et palju paganaid saavad minu rahvaks. Ja Jeruusalemmast saab vaimulikus mõistes ülemaailmse rahuläte, kus erinevad rahvad kummardavad elavat Jumalat. Ja siin ka mitmed võtmesalmid, mida tasuks Sakaria raamatust meelde jätta, mida tasuks teada. Sakaria 1:3 ütleb: pöörduge minu poole, ütleb vägede issand. Siis ma pöördun teie juurde, ütleb vägede issand. Sakaria 2:15 ütleb: sel päeval hoiab issanda poole palju paganaid ja nad saavad minu rahvaks. Ja mina asun sinu keskele ja sa hakkad mõistma, et vägede issand on mind läkitanud sinu juurde. Teise peatüki 15. salm. Ole väga rõõmus, Sioni tütar. Hõiska, Jeruusalemma tütar. Vaata, sulle tuleb sinu kuningas, õiglane ja aitaja. Tema on alandlik ja sõidab eesli seljas, ema eesli sälu seljas. Sakaria 9:9. Ja issand on kuningaks kogu maale. Sel päeval on issand ainus ja tema nimi on ainus. Sakaria 14:9. Ja ka seekord saate kuuldu üle arutleda, mõtiskleda. Ja siin on teile abiks mõned küsimused, millele te vastata võite.